Di şima weş bo temaşekerdoyê erjayê, ma bi yewna yo bernameyê Panorama ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyî birêz Dîyax Polat û Mehmet Selîm Uzun ê. Ma normal, şima her di zî xêr amê, sarê şima ser amê. Xêr mîyan de bi Seyîd Xan, teşekkür ederim. Xêr mîyan de bi, çimê to weş bi. Kek Selîm ho welat do, ho Diyarbekir do, xo ra çî ra bendo. Ez a germ Diyarbekirî de. Werê ma ti, werik namaz uca. Ha, ti vaj, ti vaj wina. Okey. Ve temaşekerdeyê erjayê esas ma panorama de, yanî rojev munaqaşa kenî, rojev de çîyê muhîm, çîyê ma înan munaqaşa kenî, la no bername de mi waşt ma taybetî birêz Dîya Polat wa mesela neteweperestî, neteweperezî, tirkî vanî milliyetçî, milliyetçîtîyê, nasyonalîzm, hin çi yeno vatiş, ma nayê munaqaşa bikerê. Çira mi waşt ma nayê munaqaşa bikerê? Eger şima musade bikirî, ez wazena di deqê qise bikirî. Kek Selîm û Dîyax. Tabî, tabî. Kerem kir. Yanî ez wazena bi kilmkî, yanî hîkayeyê xo ra behs bikirî. Ma, şima zanî ma kurdî Bakurê Kurdîstan, ma zafê înan ma çî ra, kevneşopîyê ra ya çepgirî ra yenî. O rid ra ma het de, yanî neteweperestî, neteweperezî, milliyetçiliği, çi vanê vajin, negatîf bî. Yanî ma her wext pejoratîf yo mehnayey bi. O rid ra ma her wext tira remayî. Wextî ez ameya Ewropa, kitabê mamosta Mehmet Malmîsanij o verîn ke mi wendo, namê ey Abdullah Cevdet ve Kürt Milliyetçiliği bi. Tabî ez mamosta zî sosyalîst zana. O mi rê heyret ame mamosta, yanî sinî wina bi Kürt milliyetçiliği ra behsa milliyetçî kurdan keno. Mi rê çî me, yanî enteresan ame. Ma her remayne, heme rêxistinanî kurdanî Bakur hemen hemen, belkî KDP dîrek, yanî niremayne, lê heme rêxistin no çî ra remayne, yanî vatin aman, aman ma milliyetçî nîyê ha. Yanî o, inî serranê peyînan, yanî mi dî kek Dîyax Polat milliyetçîyê ser o vîdeoyan virazeno, keno vila, yanî fikrê xo ano ziwan bi cesaret. Ma nayê munaqaşe biker ez îta, yanî sê tarafgîr, nê milliyetçîye, nê zî verba milliyetçî nêparezena, yanî qore nêkena, ma munaqaşa kenî. Muhîm o, yanî gereka kurd nayê munaqaşa bikirî gorî fikrê mi. Tabî milliyetçî zaf zaf çeşîdê înan estî. Ma verco çi ra dest pê bikirê? Kek Dîyax û kek Selîm jî helbete no derheq de vînayê xo vajo. Milet çi ya? Yanî netew çi ya? Ez dest pê kibî. Belê. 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 Yanî milet çîyo de newe o. Yanî heto bîn ra newek nîyo. Heto bîn ra mesela ebe hazara ro emirê xo esto. Eke ma ke vacîm halk ebe tirkî, şar, gel. Milliyet ya kî kirdaşkî gel vanîme. Nîyo zî kirdkî ma de tayê cawo belkî gel vanê. Hetê ma de milet vanê yanî. Yanî ebe hazaro ra omrê xo esto. Ama no mileto ke ma nika qal kenîme, no milet newe o, çîyo de newe o. No hadîseyo de modernîte o. Ebe modernîte ra vecîya meydo. Yanî milet mesela zonê xo bî, kulturê xo bî, tarîxê xo bî. Ama eminê xo desthilatdarîya xo, yanî vacîm, hukimdarîya xo, emîne azaya milet pîyoro têdust ra nêbî ravêr. Yanî modernîte ra ravêr. Têdust ra nêbî. Hîyerarşî bî mesela. Ta axay bî, ta îşte zanatkar bî, ta esker bî. Yanî nîya sinif be sinif milet jubîn ra bînê ca. Yê her ferd emîne de xo bî, yanî cayê de xo bî wertê milet de. Hata tayêk bî kole bî yanî. Ama coka ama milet ser, eke bîya milet bi modernîte ra, êndî her çiqa ke axa onca mesela zengîn o, tayê eminê xo estê, avantajê xo estê, verê qanûn de, yanî to ke va ma milet me, modern milet, verê qanûn de pêro têdust ra yê. Pêro benê jü. Ya, yanî vekhev vanê ya Kirdaşkî. He. Tabî, yanî eke to ke ama bîya milet, to êndî bena, heto jü ra bena têdust ra, heto bîna to êndî bena server. Ya kî xoser vacîm. Yanî to bena server. Yanî no çî zaf muhîm o, ez texmîn kena Ewropayîj vanî suverenîtet. Yanî, suverenîtet. Yanî ti yo cografya de, yo erd ser o hukimwar hukim bî, hukimdar bî. Yanî Tirkî zî vanê hükümranlık hakkı. Yanî ez Zazakî ma se vaca ez nizana ama Ewropayî vûn suverenîtet, Tirkî vûn hükümranlık hakkı. Yanî erdê xo ser o, yo erd ser o, yo cografya ser o ti warê hukim bî, ma vaj. Ya. Yanî teyna milet nê, yanî milet pîyoro pîya nê. Her ju fertîk êndî beno têdust ra, beno server, beno xoser, ya kî beno hukimran, hukimranê xo. Heto bînek o bese keno xo, hanî evrensel vanê yanî. Belê. Dinya şumul xo emin bikero, realîze bikero. Yanî to ke bîya ferdê milet, ferdê milet çîyo dinya wo, yaneno. To ferdê miletî ra ravêr, to onca ferdê ju milet bîya, ama o siro belkî vatêne milîyet, ya kî vatêne xalq, ya kî vatêne gel, o siro to wertê hîyerarşî de bîya. To têdust ra nêbîya, to, yanî kulturê sima jû bî, zonê sima jû bî, hatta taya ca îtîqatê sima jû bî, ya kî îşte dînê sima jû bî. Îşte kewneşapî vanê, hanî tore û eminê xo, adetê xo taya ca jû bî, ama têdust ra nêbî. Yanî her ferd têdustê ferdê bîn nêbî. Belê. Her ferd server nêbî. Her ferd dinya şumul xo realîze nêkerdêne, xo îcra nêkerdêne. Nika na tore newî de her ferd bese keno naye bikero. O rî ra milet ya ravêr zaten na xerbê Ewropa de nî vêcay, yanî rojavaya Ewropa de nîya ferdê nîyanên vêcay meydo. Mesela ma ke tayîne biyarîme qal, mesela Magellan, mesela Christoph Kolomb, mesela Michelangelo, mesela Newton, mesela zöb kam vacim, Dante, zöb kam vacim, yanî Kepler, Galile, yanî nî pîyoro mordemî ferdî pîl bî, yanî nîno na medenîyet na ro vanê, yanî vanê na ro. Ama nî teyna nêbî. Taê jê nîno, nîno rê na ewka nîno rê vanê humanîstan, yanî însan merkezî, beşerîyet, beşerîyet merkezî şekerê dinya de. Belê. Nî teyna nêbî. Her ca de jê nîno edebîyat de, sanat de, îşte îlim de, mîmarî de, Ebe hazaron na ferd uşt ra. Nîno xo rê vatêne humanîst, ravêr nîno ebe latînkî jubîne nusnêne, mektub jubîne nusnêne, matbaa vecîyê Gutenberg mesela, o kî nîno ra mesela, matbaa vecîyê meydan, peydo nîno şe kerd ke eke wertê miletê xo de nîke bî jêde, mesela Almanî bî jêde, Îspanîyî bî jêde, Fransız bî jêde, Îngilîz bî jêde, na Swîsê ma de Swîs bî zêde. Eke nî wertê xo de bî jêde, nîno va ke ya ma ça latînî binusnîm. Zonê ma esto, ebe zonê xo binusnîm. Ebe zonê xo nusna, uca ra xo rê va ke miletê ma, nasyon, nasyonê Cermen, nasyonê Fransız, nasyonê Îngilîz, nasyonê Swîs, nasyonê Îspanya. Nîya nasyon vecîyay meydo, ebe nî ferdo ra. Nîno va ke nika ma rê ju organîzasyonê de, ju dewleta de newe lazim a ma rê. Dewletê ke hata nika, hata o sure kralîyet bî, beylik bî, senyor bî, arîstokrasî bî. Va ke na duzena ke hata nika ma de esta, na duzenê nişkîna hîtabê ma bikero. Ma gero ke ebe kamîya xo ra ju dewlete viracêrme. Çito viracêrme? Ma pîyoro milete, yanî ferdê milete ma, her ferdê milete ma têdust ra ma bêrme têlewe, ma ju komîn bî. Komîn vanê yanî. Belê. Ma bîm ju komîn, ma pîyoro têdust ra yîme. Ma wazenê nika nê, yanî netew dewlet sinî amê meydan, ma ayê ser o qal bikirê. Nika bira kek Selim jî bi kurtî verê ci milet ser o vînayê xo biyaro ziwan. Belê, ez îta çî vaco qal bidî kek Selim. Sego ma zanê, yanî mesela milet de zaf fikrî cîya cîya estî, an zî fikrê kî yewbîn ra nizdî estî. Ma hêna zaf tabî çepgiran ra nayê musayê. Hêna yew mudeto derg, bi taybetî Bakur de vînayê Stalin hakim bi. Stalin sinî milet tarîf kerda, o hakim bi. La ma zanî vînayê bîn zî estî. Mesela çî vano, Boer, Otto Boer vano milet kolektîf hafıza ya. Troçkî vano milet polîtîk vîr o, yanî polîtîk bilinc o, polîtîk vîr o. O Benedict Anderson vano hayalî cemaat bî, hayalî cemaatan yanî milet ard werte. Esas înan zî nizananî parçeyê o miletê la bi wext ra yanî musayê kî ê parçeyê o miletê, tabî ê vînayê cîya cîya estî. Kek Selîm, ti milet ser o wazenî se vajî, se vanî, milet çi ya? Ya seke tu va, meselê milet, tarîfkerdiş milet zaf cîya cîya dîsîplîn îstîyê, cîya cîya model îstîyê, cîya cîya tarîf îstîyê. Yanî dinya de, lîteratur dinya de tek yo nîyo. Her kes, yanî gorê welat xwu, gorê şart û mercê ke ho tede, ekserîyet ey gore vatê milet, yanî milet çîya tarîf keno. Belkî en tarîfo muşterek, yanî dinya belkî en tarîfo muşterek, eger yo şaro ge ya zî yo komelo ke, yanî yo cemato ge yew muşterek zon de qisey keno, yo teritoryal, yanî yo coğrafya ser o ciwîyeno, muşterek yo tarîx virêşta, muşterek yo tarîxê şarî, nê komelî ya zî nê cemaatî esta û kulturel orf, adet û şekilgirotiş û ruhî de muşterek yo çîyin esto. Nê wasif yo milet îzah kenî, yanî zaf ra taynî. Eger merdim vaco no çerçeve de tarîf milet tenya zaf muşterek yo tarîf o. Û ma kurdan rê zî en tarîfo munasîb no, co vere, seke tu va wexto çepitî hakîm bi, ma yewbîyayê bazarê, yanî ortak pazar birliği zî vistîyen diye ki nê çî Stalînîst bi. Sewbîna çî Stalîn tarîfî raşt ama no xelet bi. Ma zor dên xwu ki Kurdistan de muşterek yo pazar est, yanî yewbîyayê pazar, pazar birliği esta, no seqet e bi fikrê ma de. Û heto bîn ra tarîxê milet ya zî miletbîyayîş sinî dest pê ken, no war de zî cîya cîya fikir îstîyê. Dinya de zî îstîyê ama ez ê kurdan kilm vacî. Yanî tanî îstîyê ki premier, yanî seg nê tarîxî bin bestinî tanî ceyan a. Ma vazî ma mîyon kurdan de îstîyê ki vonî milet, fikir milet û miletbîyayîş bi Hemedê Xanî ra dest pê kerdo. Fikir milet, millîyetê Ehmedê Xanî de esto, ama miletbîyayîş, prosesê miletbîyayîş bi Ehmedê Xanî ra dest pê nikeno. Mîsalen, tanî, yanî, hinîya zaf ma vacî. Ma ê kurda taybetî munaqaşa bikerê. E, xora îzeye, kurda ma taybetî. Taynî zî hinîya zaf dînî cephe de muşterek yo tarîf milet çin yo. Yanî kurdêgî dîndar, muhafazakar, tarîf milet yin mîyon de heta nika namo werte. Yanî kurdonî çepo, modernîsto milet rona munaqaşa kenî. Nê kurdî ma yê dîndarî, muhafazakarî nê meselê ummet, çerçevê ummetî de vênenî. Her şaro gu, her unsuro gu musluman o, enî pêr pîya ummet teşkîl kenî. Û ge ge nê ra vonê milet zî. Yanî ya milet ya zî ummet. Tirk, Ereb, Eceb, dîn yin muşterek o. Û no muşterek dîn ser o muşterek yo îtîqad, yo kultur virêşt, ey ra sey milet vênenê. Yanî rastgîron, yanî dîndaron ya zî muhafazaron kurdon de hema meseleyê milet fehm nikerda, namê akademîk, îlmî yo sevîye milet tarîf bikirî. Milet tarîxî yo kategorî yo. Yanî tarîxi de bellî yo dönem ra pê dest pê kerdo, rojawan de, yanî xerb de, Ewropa de, ma zonî ki feodalîzm ra wext derbazî kapîtalîzm binî, kapîtalîzm bilhassa wextî tîcarî kapîtalîzm de ortax yo pazar cir lazim, ortax yo serwerî cir lazim a, hudud cir lazim. Û no hudud ser o wazin bazar xwu muhafaza bikirî, korumacî yo çî esto. Ma kurdan de na nê gore takrîben 200, 300 ser pêmendê. Yanî, Tamam. Millet, me va yanî ma bacê peynî de ya da cuwa pê na meselay kurdan, netewbîyayîşê kurdan, na proses kurdan de sinî dest pê kerda, sinî şina ma yê munaqaşa bikerê. Kek Dîyax, ma millet, yanî behsê millet kerd, gerçî ti kot de, yanî ti binê behs kerd ama ma inkê milliyetçiliği, neteweperestî ma vajê, neteweparezî ma vajê, yanî tarîx de, prosesê tarîx de sinî dest pê kerdo, ça dest pê kerdo, na tesîrê ey nê rojhelat de kurdan ser o sinî bîyo. Yanî îta mi rê zaf çî zaf, yanî mi o derheq de çend kitab wend, mi rê çî zaf enteresan ama yanî Benedict Anderson, Hayali Cemaatler. O wazenî, mi tayê zî tabî no ma nayê cuwa pê munaqaşa bikerê. Ti zanî anarşîstî û tay fikrî bînî, an jî îdeolojî bînî vanî milet çin ya, yanî heta a noqta zî şinî, ma aye cewab munaqeşe kenî, kerem ke. Nika siftine ez gereko vacîr, na mesele pazar zaf muhîm o. Na mesele pazar marksîsto ya kî çepgiro ardo, kerdo wertê na mesele. Belê. Mi ra gore yanî tarîx xelet wendo. Ya kî bi xusûsî tarîx xelet tarîf kerdo. Mesele miletî, yanî belkî taya ca bazar de têkilîya xo esta, ama esasîya xo seke seba bînê mi va, ferdê, ferdo azad, ferdo server, ferdo dünyaşumul. No ferd ke vecîya meydo, yanî no ju ferd o, hem azad o, hem server o, hem dünyaşumul xo realîze keno. Nî ke vecîyay meydon, î ke nika mi sata bîne name moray. Belê. Nî ke vecîyay meydon, nîno xo rê va ke ma milet me, ma rê newe organîzasyon lazim o, newe dewlete lazim a. Nîno xo organîze kerd, nîno milet ard werte. Uca ra tepîya wertê nîno ra tayê, yanî wertê nîno ra nê, yanî ebe serron ra, mesela tayê vecîyay va ke yaw, îşte, mesela tîcaret de emîn bînî, meşgul bînî. Tabî mesela menfaatê xo tîcaret de bî, ya va ke hetê tîcaret ra ma gereko îşte gumruk emin bikerîme. Yanî gumruk yo çîyo muhîm o semedê netew dewlet. Ama o peydo bî, o peydo bî. O emine yanî bingeyê milet nîyo. Bingeyê milet mordemo azad ya da însano azad, server û dünyaşumul. Na medenîyet şeke nîya ez îzah bikir. Însanîyet de ma bese kenîme vacîrme ke hîrê merhaleyî estê. Hanî tekamulê însanîyet de. Te î merhaleono qickeko ma nika îhmal bikerîme. Merhala ravêrîne, îşte vanê însan neçîr bîyo, îşte vas mas xo rê kerdo top, werdo, hên ebe kabîlon na hên jîyana xo, eminê xo, heyatê xo vîyarno ra. Peydo merhale dîyine însan heywan kerdo weyî, cotkarî kerda, ebe hên endî ju ca de niştê ro, îşte medenîyet virasto. Hanî medenîyet çito amo hurînd, îşte o medenîyet vanê, îşte ebe Sumer ra nika vanê, dest pê kerd. Neolîtîk çax vanê. Ravêrî estê ama emin çin o. Yanî destê ma de çaxo neolîtîk vanê ez texmîn kena. Heya, destê ma de nuşteyê çin o, o rî ra vanê, yanî Sumer ra basle kenê, dest pê kenê. No merhalew têkilîya însanîyet de merhalew dîyin o. Tabî zaf merhaleyê qiskek wertê nî de estê ama peynî de to ke ama modernîte, no medenîyet o ya merhalew de hîrêyin o. Însanîyet îta de zaf tekamul bîyo. Îşte na netew dewlet ya kî dewleta netewî ama hurîn, îşte no îlmo ke nika ma tey ma vênenme, no teknîko ke nika ma tey heyatê xo ramnenme. Efendim, mesela tu demokrasî vana, demokrasî ebe nî ra amo. Efendim, tu vana îşte rewşenbîrî nî ra ama. Yanî heyatê însan zaf vurîyo. Hanî tu va neteweperwerî çik a? Neteweperwerî îşte o îdeolojîyo ke na medenîyet înşa kerdo, o îdeolojî esas neteweperwerî yo. Yanî neteweperwerî newe do medenîyet, merhalewo de newe înşa kerdo însanîyet rê. Nî rê ma vanme neteweperwerî. O rî ra, yanî, to ke vazerî îşte mesela ez miletê xo ra has ken, neteweperwerî û ê raşt o, ama teyna no nîyo. To ke vazerî yaw ez menfaetê miletê xo ramnen, to ke vazerî yaw îşte ez wazen ke zonê xo, kulturê xo, efendim, îtîqatê xo, îşte adet û toro miletê xo biseveknî, no neteweperwerî yo. Ama teyna no nîyo. Na ra dot o. Medenîyet virazeno neteweperwerî. O rî ra, mesela, eke ma ke amayîme, hanî, hona mesele kurdo nîyenîme ama gereko îta de qal bikir. To ke vazerî mesela kurd, kurd gereko neteweperwer bi, yeno nîya mane ke to gereko modern bi, to gereko medenîyetê cayê xo bijêrê. To gereko to hem azad bi, hem server bi, yanî teyna milet nê, tek tek. To, ez, o, o bîn, o ke Hakkari de, o ke Kirmanşah de, o ke Afrîn de, azad bo, server bo, dinya şumul xo realîze bikero. Ebe nî medenîyet ra, ebe neteweperwerî ra tu kena, bese kena, tu naye biyarê hurînd. Ama to bi ke va ez miletê xo ra, no kî wertê dir, ez miletê xo ra has ken. Çaye? Çunkî çaye ke miletê to ke ravêr şî, to kî ravêr şona. To ke va ez zonê xo ra has ken, ez kulturê xo ra has ken, ça has mekerê, ma xo ra tu wertê î de bîya pîl. Yanî î ra has kena. No tey ra o. Yanî no tede o. To ke vacêrê ez menfaetê miletê xo, miletonê bînon ra berz cên, no tey ro. Tayê ca negatîf o mi ra gore, ama tayê ca her kes ke vano ez menfaetê miletê xo ramnen, gero ke to kî bivazêrê, ez kî menfaetê miletê xo ramnen. To nişkîna vazerî, to ke va, to Seyîdxan, sey Seyîdxan, to ke va, yaw dîyax, ez menfaetê xo ramnen na îste, gero ke ez kî menfaetê xo biramnî bira. Mi ke va tamam, to menfaetê xo biramne, ez nêramnen, ez peyser man îta de. O rî ra, yanî, tayê ca negatîfê, emînê, neteweperwerî estê. Ama mesela nîya ez gero ke mîsal bidirî. Mesela key ke însan, însanîyet, heywan kerd weye, cotkarî kerde, êncî jû cayê xo guret, o siro cayê ke milet ama têare, ta nêweşî têra bî, nêweşî. Ravêr î ke siro ke î kabîle bî, nêçîr bî, vas mas kona kerdene top, zaf nêweşî çinê bî. Ama aka amay medenîyet na ro, ta nêweşî ame têrê. To nişkîna vacêrê ke yaw nêçîrî dayna rind bî. Efendim, vas top kerdene dayna rind bî. Medenîyet kotî yo, ça, ta nêweşî ame têrê. Yanî, hanî o bulaşıcı hastalık vanê yanî. Evet. Î amay tê. Yanî o rî ra nika neteweperwerî de ta negatîf çîyê estê ama to nişkîna vacêrê ke ez neteweperwerî nêben, çaya ke îşte efendim nêweşî bena têrê. Mesela nika nêweşî wertê neteweperwerî de îşte mesela îlim, akademîsyen emin kenê. Wertê neteweperwerî de na nêweşîya psîkolojîk zaf têra bîya. Ma to nişkîna vazerî ke ya ma kurd neteweperwer mebîm, ça nêweşîya psîkolojîk yena wertê miletê ma. Xora ma wertê ama milet, wertê miletê ma. Tirko ser o ama, mino Farso ser o ama, îbno ser o ama. Yanî. O rî ra Belê îta de ez yew mudaxalo qijkek. Ansîklopedîyanê de yanî neteweperwerî hêna zaf wina yena tarîf kerden. Yanî yew kes ku menfaatê miletê xwu her çî ser ra bigêro, menfaatê yew milet bigêro merkez, no îşte miletperwer o, yanî miletperwerî na ya. Tabî no sey negatîf yeno, negatîf ya. Zanayen. Negatîf o, ama o pêro tey nîyo. Yanî o ta ca tey o ama yanî her kes ke, mesela milet, her milet ke nika mesela min de hênî yo. Na yewbîyayîşê miletan de. Yewbîyayîşê miletan de hukuk çiton yo, gero ke her milet jubîn de têdust ra bo. Yanî ju bîn na menfaatê xo zor mecêro. Ma her kes ke menfaatê xo zor nêguret, ma zor nêcênîme, ma Kurd. Ma têdust ra îno re têkilî virazenîme. Ama jû ke va menfaatê mi yê to ra berz o, ma yê mi kî berz o bira. Yanî o rî ra nî çîyo negatîf o, bi xusûsî anê meydo. Marksîst o, na çepgiro ard meydan, na mesele. Ça îno va ke ma medenîyeto de bîn virazenîme, newe medenîyet virazenîme. Yanî, hanî işçi sınıfı vanê yanî. Belê, îta, belê, yanî no pero bîn ra zî, ama na rastîya ke mîyanê cemaat de sinif estî, çîn estî, yanî weko tu behs kenî, yanî menfaatî heme ferdan cemaatî sêce nîyo, ê karkir o, ê dewîc o, ê warî fabrîka yo, ê burokrat o, ê teknokrat sêce nîyo. Çigo, yanî mesela ti behs kenî mi ra hêna zaf belkî Durkheim ra falan nizdî yo. Max Weber ra, August, Durkheim ra, Max Weber ra, August ra nizdî yo. Ama Marksîst vanî cemaat de sinif estî. Yanî heme cemaat yew bîn, yanî sêce nîyo. O korporatîzm vanê zaf çî nîyo, yanî hol nîyo da rastî nîyo. Pero bîn ra zî ma zanî ki yanî neteweperestîyê dinya de bî sebebê zafî herban û bî sebebê ku faşîzm ame îktîdar. Yanî nê derheqan de se vanê? Ez kek Selîm ra zî persînan ama ti verê vajî, wazenî. Tamam. Yanî kek Selîm wazena ez kî wazen, emin kan yanî. He, kek Selîm ti wazenî no derheq de se vanî vaje, uca pê bira kek Diyasî persî bidonê. Ya Seyîd Xan, ez wazena binêk ma çî ser o vindirê. No meseleyî hukimranlixî, yanî wek zonê Ewropîyon von suverenîtî. Belê. Yanî, o muhîm o, belê. Milet, tarîfkerdiş miletî, mi va ya, yanî guerê dewleton, guerê miletî, guerê şart dinya, guerê nîzamê dinya, her kes pencerê xo ra onîyeno. Miletêkî bindestî, miletêkî tarîx de îmkan û firsat nêdîyo ku dewleteya xo ya millî, netewî ava bikirî, ya jî kolonyalî, yanî kolonî sê Kurdistan, sê miletê Kurdî. Uca de tarîf milet kerdiş de merdim suverenîtî, yanî hukimranlik esas bigero, mi gore raşt nîyo. Yanî huquqo mîyannetewî de, huquqo ge dinya de hakim û nîzam o, hukuk ê hukimdarun û egemenun o. Yanî heta milet yewbîyayê de zî. Ey ra mesela dîplomasî dinya de, têkilîyê dîplomatîk ê mîyannetewî de zaf dewletî nê vateyî qawramî xo rê sey yew çî xebetnîn, yanî suverenîtet, hukimranlik. Milet bindestî verê heme çî firsat û îmkan nîdîyo ke bib hukimran. Heta go to rê nêya zî, eger ma hukimran nibî zî, milet yê. Nîn hesabî serdestona ge miletê gi warî dewlet nî, hema bindest yê, sey miletê Kurd û Belûcî û sobna mileton bîno merdim eşkeno vaco. Enê şartê kolonyalîzm de, şartê bindestê de, şartê mucadeleyo millî de, mîyonê mucadeleyo millî de prosesê miletbîyayîşî ca onî. Ey ra merhala peyena, yanî suverenîtî ya zî hukimranlik wexto ti ard xo ser o, yo coğrafya ser o, teritoral yo hakimîyet tu bi, ti eşkên suverenîtî xo bipawî û yo muqawele virazî mîyonî cematî de, tek tek ferd ra biger, sinif û tabaqê mîyon de yo mutabaqat virazî, yo mutabaqato komelkî. Ey ra şexsen ez wazena ke akademîsyenê kurda na mesela ser o rind vindêrî, huquqo mîyannetewî neheqî ma keno, kurda keno. Ey ra ti onînî wexto zonê Ewropîyon vonî nation, yanî millet, zaf ceyon de îro manê dewlet, manê yo coğrafya ser o, yo cawo hakimiyet, yo dewlet est, mana dewlet zî xebetnînî. Yanî oma aya noxta, nation dîrek îro mileta ma tarîf ke hela bîn, aya mana nîyan, ey ra wexto vonî Turkish nation, yanî Türk milleti, zaf rey zî mana dewletî Tirkon di vonî. Ya zî American nation, yanî milletê Amerîka, senê dewletî yewbîyayê Amerîka hesbînî. Ez derg nikirî, ey sero ma rind vinde. Ez bi xwu şexsen îhtîyac vênena ge no war de cigêrayîş bibû, Kurd safî bibî. Ey ra dime, yanî ma gê ferqo esasî ruene ge millet, tarîf millet gorê şart û mercê ge milletê Kurdî tarîx ti tede vîyerta îro û siba no proses de tarîf bikirê. Ey ra çar parçe û Kurdistan, milletê Kurdî çar parçe ya. Hama tenya di parçon de nêmcet bû zî mana suverenîtî, yanî hukimranlik hama oma yo, yanî o rar da hama Başûr bile warî suverenîtetê xwu nû, hukimranê xwu nû, ama tewrî nîya millet a. Yanî Kurdî, ma hel bacî binêna sero vindire, millet a, çigi şart milletî ma hesab kerdi, kek Diyağî zî eynî çî va, ma muşterekê pazar birliği tira vecî, yanî yewbîyayê îqtîsadî pazar tira vecî, ê bînon de ma muşterekê û Kurdî zêde kêm nê muşterekê ma nê tarîf xwu û nê gore şartî kolonyalîzm de û şartî Kurdî hê mîyon yo lej de, yo mucadeley de û millîyetperwerê Kurdon, tarîfkerdiş milletê Kurd zî prosesê sa sîyasî ya. Yanî îqtîsadî, tarîxî ra zîyade sîyasî ya. Çi wextêk mucadele bi berz, bi quwet, milletbîyayîş Kurdon, Kurd sey refleks, sey millet yo refleks mojnîn ra. Çi wextêk mucadele kot bi zeîf, tonîn ruh milletbîyayîşî sey ey ra no proses de objektîf merdim meselê millet, milletbîyayîş, milletperwerî Kurdon no proses de tarîf bikiro, nê sero vindiro, la îhtîyac esto mi gore, îro bîlhasan şerto ma hê tede. Ma ankê ez yo persê min a xusûsî esto o derheq de. Ey ra yanî wext ma zî belkî kêm bi, ma xwu henya zaf ey sero konsantre bike. Yanî Kurd çi şartî de kot prosesê millet û na proses de çiqasî milletbîyayîş ra nizdî ya zî dûrî yê. Bacî ma sero vindir. Belê kek, eynî persê ku ti çîgo kek Selîm va, ez wazena nê ti nayê sero binê fîkir xwu biyar ziwan, ama o persa min a verên zî xwu vîra mekir. Yanî mi, yanî neteweperestî, segê mi va, çîyê ayê negatîf zî estî û bî sebebê zaf çîya, heta nazî, heta rasîzm, irqçîtîyê, yanî şina o derheq de se vanî û Kurdan de na prosesa, yanî milletbîyayîş sinî bîya, neteweperestî semê Kurdan a yena çi mehna, Kurd gereka sinî biawnî na mesela ra, mesela milletperwerîye ra. Ravêr ez naye vacîr, nika, yanî millet ke dewleta netewî virastê, ebe ravêr prensîbê xo estê, îdealê xo estê. Na îdealon ra, na prensîbon ra gore her ferdê millet ju dustê jubîn naw. Vek hevê yanî. Belê. Prensîb naw. Gero ke na prensîb ser o dewletî biviracîyo. Ama tabî ki î ke mesela tayê eminê xo estê, îmkanê xo jêder ê. Mesela o siro ya desthilatdarî destê îno der a, ya ki efendim hetê ekonomî ra, hetê kultur ra, îno wendo, îbno hono nêwendo. Yanî îmkan destê jû sinif der ê, ya ki tayê sinifo der ê. Î şêkenê ki kulturo de nîyanen esto. Ya vanê ma kulturo de nîyanen nawo têra bîyo. Ma gero ke îta de netew dewlet viracêrmê, ama ebe menfaatonê xo ra, tayê ca menfaatonê xo ra viracêrmê. Mesela tarîx de vanê yanî mutlaq monarşî. Mutlaq monarşî bi rastî dewletê netewî mutlaq monarşî. Ama yine mutlaq monarşî kam virasto? Qiralo virasto. Yanî sinifono berzo virasto. Ama îdealê netewî, neteweperwerî vacîme. Îdealê dewleta netewî, yanî her kes têdust ra bo, hona teyr ê. Kes nîşkîno î îdealo vînd kero. Mesela î ke sinifa berz ra yê, ame mutlaq monarşî virasto ama tu şêkena ke hukuk de tayê ca vato ke îşte pêro têdustê jubîn naye, pêro îşte haqa vergî, yanî tayê ca îno bese nêkerdo ke î îdealo tamam, bi tamamî werte ra wedarê. O rî ra mesela dewletê ke viracî, a dewleta ke viracî ya, zî rê vacîno ke huquko viraşte, yanî huquko viraşte çîdo bîn o, îdealê netewî, netew dewletî çîdî bîn ê. Evet. Mesela hani tu qalê faşîzm kerd, uza ra ravêr kolonyalîzm esto. Mesela nîno va ke ma ravêr, yanî îno netew dewleta xo viraştê, î ke yanî sinifono berzo viraştê. Ebe netew dewlete ra ta zaf ravêr şî. Ya va ke nafa kî ma şêrme îşte Afrîka, şêrme Amerîka, î cawo îşgal bikerme, hem uca ra ta serveto biyarme, hem kî î milet hona netew nêbî, hona netew dewlet nêbî, serverîya îno kî bicêrme xo dest. Hukimranî bicêrme xo dest. Ama na emine, yanî îdealê, prensîbê neteweperwerî nîya. Na menfaetê a sinifa ke uca de hukuk no ro. Îdealê înon a. Uca ra tîpya mesela mutlaq monarşî ra tîpya sinifo de bîn wist ra. Hani orta sinif vanê yanî. Evet. O sinif wist ra mesela îno kî Fransa de hukuko de bîn virast. Îşte mesela to ke îşte biratî, azadî, têdust ra bîyene vacîm, vekevî yanî. Evet. Sey cebîyayîş, têdust ra bîyayîş. Sey dust ra bîyayîş. Yanî naye ser hukuko de bîn virast. Hani tu qalê, mesela tu qalê faşîsto kerd. Evet. Faşîstîk, yanî faşîzm çito vecîyo meydo hen ta eminonê mi de esto, ta vîdeonê mi de esto, zaf mesele derg o. Nafa peydo faşîst vecîyay meydo. Ya faşîsto va ke ma mesela hetê miletî ra ma mileteno bîno ra bercme. Yanî tarîx tewro bîn de wend. Ma mileteno bîn ra bercme, ma gero ke mileteno bîno, î ke werte ma de, îno îmha bikerme, î bîno kî bicêrme binê bandira xo. O îdeolojî faşîstan bî. Yanî to ki nika vacê ra no îdeolojî kotî ra vecîya, tamam. O ki neteweperwerî ra vecîya. O îdeolojîk yanî o îdeolojî cawo bîn ra nîyama. Yanî kolonyalîzm kotî ra vecîya? O ki neteweperwerî ra vecîya. Ama temel prensîbê neteweperwerî ra nîyono. Çaya ke ma ke mesela faşîsto de şeker bi, faşîsto xora netewî perverî, yanî o netewî perverîyo ke mesela îhtîlalê Fransa de ca guret. Hanî o emrê xo bîya, sloganê xo bîya, têdust bîyayîş, biratî, azadî. O red kerd mesela. Va ke ya ma çito, her milet çito beno têdust ra. Miletê ma miletêno bîno ra berz o. O rîna ma têdust ra bîyane qebul nêkenîme. Mesela o red kerd. Yanî o emrê Fransîzo red kerd. Yanî gore îdeolojî ra, gore rejîm ra hîrê merhaleyî estê. Merhale ju prensîbê netewî perverî, her kes têdust ra, însanîyet pêro têdust ra ye. Pêro. Ama hukuko viraste çîno bîno. Kam ke hukuk virast, o hukukê xo rejîmik, merhalo hîrêyink rejîm o. Hukuko viraste esto ama rejîm yeno taya nerm o, rejîm yeno sert o, rejîm yeno dîktator o, rejîm yeno taya ca yanî rejîmik estê. Yanî taya çepgîr ê, taya muhafazakar ê, taya lîberal ê. Yanî tore rejîm ra kî xo vurneno ra. Ama prensîbê ke binê netewî perverî der ê, netew dewlet der ê, î prensîb xo, hukmê xo ramneno hona. Mesela şekî dinya de nika, mesela cinî, her kişî benê têdust ra. Dinya her ca de. Yanî ta îstîsna estê na îşte cîhadîst, mîhadîst, wertê cîhadîsto falan de. Her ca de. Her kişî karker, her kişî î ke mileto ke kolonî bî, ravêr kolonî bî, nika endî yawas yawas xo ravêr benê, benê server, benê xoser. No pêro îdealê prensîbê netewî perverî yo. Kes nîşkîno naye tamamî, bi tamamî werte ra wedaro. O rî ra, yanî o negatîfê, hetê negatîf, kam ke guret mesela dîn, kek Selîm zaf rind zono. Kes nîşkîno vacero ke dîn ama ke însanîyet rê eminê, yanî xirabe bikero. Yanî însanîyet xirabe bikero. Evet. Her dîn, her îtîqat wazeno ke înson têlewe jubîn de ebe rindî ra heyatê xo biramnerê. Hatta ta mesela dîn Îslam de hênî yo. Wazenê ke îşte însonê cennet na dîna de biyarê meydon. Însonê cennet, cennet yanî zaf însono rind, emin yanî. Ama tu şekena ke jû ama dîn, emin, toro de bîn tarîf kerd. Toro bîn de îşte gero ke ez mal milkê na cironê xo dest ra bicîr. Yanî hên hanî yorum vanê yanî. Belê. Sevî emin yorum, mişewre bî, çik bî? Belê, yanî şewr, şirovekirin, şirovekerdiş. Tore de bîn de şirove kenê. Belê. Yanî eke tu şekerê tu vazî ya dîn çiqa çîyo de berbat o, yanî şeke eke dîn kon ya ez dîn ra has nêken. Halbukî o şiroveyê î mordemî yo, ya kî şiroveyê î sinifî yo, ya kî şiroveyê î sîyasetî, î klîkî yo. Dîn de, temel de, temelê dîn de o çin o. Netewe perverî kenîyo. Yanî temel ferqlî yo ama taya yerî hên mesela Tirk, mesela Tirk nika netewe perverî çito şirove kenê? Irqçi, yanî raşîst, raşîst var mı zonê emin yo? Yanî ırkçı, kolonyalîst, efendim, xo berz cênê mesela, miletonê bîno ra xo berz cênê, yanî faşîst. Yorum o do faşîst o yanî, ama no netewe perverî nîyo yanî. Yanî o faşîzm o. Tu netewî perwerî bese kena bi faşîzm ra tarîf bikerî, tu bese kena muhafazakarî ra tarîf bikerî, tu bese kena lîberalîzm ra tarîf bikerî, tu bese kena humanîzm ra ya sosyalîzm ra vacim tarîf bikerî. Yanî tarîfo ra gore netewî perwerî. Belê, wazenî ma bême Kurda, yanî semedê Kurda ya mehna neteweperestî çi yo, ti Kurda de no merhale sinî dest pê kerdo, ewro yeno çi mehna, gereka Kurd, yanî na mesela neteweperestî de sinî yo helwest bigêrî. Tu ra vana kek Polat, kek Dîyax. Mi ra vana, ha. Evet. Yanî Kurdo de, tabî Kurd, yanî ta gunê verên, yanî binê wextê verên ra nat, yanî vacim Îsay ra ravêrî Kurd bî. Ama Îsay ra ravêr, mesela qalê Medo kenîme ma, qalê, efendim, Mîtanîyo kenîme, qalê medenîyetonê, zaf medenîyeto kenîme, yanî vanîme î Kurd bî. Ama mi ra gore nîno rê ma gereko vacîme proto-Kurd. Yanî proto-Kurdê nî. Kurd key jê milet ame meydo, mi ra gore yanî Îslamîyet ra tîpya. Key ke Sasanî, taya ca ma lewê Sasanîyo de bîm. Key ke Sasanî rîcay, heto jî ra Îslamîyet vecîya meydo, heto jî ra Bîzans bî. Na werte de miletê ma, yanî mesela dîn faktoro de zaf muhîm o. Eke bî musluman, yanî mezhebê xo cuda cuda bî. Ama ebe î dîn ra 200-300 serro de bî jû milet. Yanî modern milet nê, milliyet ya kî gel, yanî bî jû gel. Mesela ma ke şekenîme eke amayme, îşte 900, 800, 900 de, yanî sedserra newîne de, desîne de, sedserra 11ine de, 12ine de, nî hîrê çar sedserro da, sedserro ra ke ma ke şekenîme, daasê teyn, beylik vanê ya. Belê. Hukimdarê Kurdan vecî meydo. Hukimdarê Kurdan vecî meydo. Ta hetê Îran derê, ta na het derê. Daasê hukimdarê Kurdan. Nî hukimdarê Kurdan ta jê dewletê. Tayek yanî beylik vanê o siro. O siro zaten serê dinya de di-hîrê împaratorî bî. Î bîn, yanî belkî daasê tenîk kralîyet bî. O bîn pêro dewletê xo ya dewletê qiskek bî, ya beylik bî. Na hêne de miletê ma bî Kurd, yanî Kurd va, no ke nika ma îşte vanîme îşte, î ke Kirdîkî qesey kenê, î ke Soranî qesey kenê, î ke Lorî qesey kenê, Kelhurî qesey kenê, Kirmanckî qesey kenê. Nî pêro Kurd. Yanî hem hetê sosyolojî ra kerd têwerte. Aşîret cao jû de Kirmanckî qesey kerdinî, cao bîr de Zazakî qesey kerd. Wexto jû de vacim Hewler de bî, wexto bî ma şekertî ha Malatya der ê. Belê. Yanî hem cayê xo vurna, sosyolojî kut têwerte, zon vurna, milet pêro kut têwerte, bî jû milet. Ama to ke qalê modernîzm kena, hanî Ön Asya vanê, nîyozo Asyawa verêne vacîrmî, cao ke ma teyrmî ya da Rojavaya Asya de, 1800 de, 1800 de, yanî sedsera 18ine de. 19ine de. Belê. 19ine de modernîzm ama dîyarê ma. Yanî ama Osmanî, ama Osmanî tenê hetê Ewropa de ravêr ama. Ama na Anadolî, hetê Anadolî, hetê Asya, sedsera 19ine de ama. Ama ma werte di împaratorî de bîm. Împaratorîya Osmanî û Împaratorîya Qaçarî, Îranî bî. Împaratorîya Qaçarî. Îno îmkanê xo bî. Modernîzm, modernîte, ebe dewlete ra kerd qowîn. Yanî mesela kadroyê xo hîrê çar, emîn, hanî kuşak vanê yanî. Hîrê çar, kuşak nîyo zonê ma de çik o? Nesil, nesil. Nesil, nesil. Nesil. Hîrê çar nesil îno kadroyî viraşt xo rê. Yanî emînê dewlete ra, îmkanê dewlete ra kadroyî viraşt. Ebi se serona to ke ama sedsera 20ine hetê milet bîyane ra, yanî hetê îdarî ra, sîyasî ra, bürokrasî ra zaf bî quwetin. Ama yê ma o hemî kî no, emînê ma î beylîgê ma werte ra dard we. Ebe qatlîamo ra, ebe qirim ra, werte ra dard we. O rî ra miletê ma nîşkîya ke xo hetê modernîte ra xo quwetin kero, hetê sîyasî ra xo quwetin kero, hetê sosyolojî ra, hetê ziwan ra, hetê kultur ra miletê ma zaf quwetin bî. Ama hetê sîyasî ra îno firsend ma nêda. Ne Qaçaro firsend da ma, ne Osmanîyo firsend da ma. Ma qir kerdîme. Onca kî mesela ma kî şekenîme, Kurdano ma xo ver da, mesela beylîgono ma xo ver da. Uca ra tîpya mesela ma kî şekenîme Şêx Ubeydullah, jê emînê de, serverê de ya da kî serdarê de milet vecîno, vecîyo meydo. Vano ma Kurd, hande milet me, ma wazenme, ma dewleta xo ronme, mektubê yî estê mesela. Belê. Dewletonê bîno rê. Uca ra tîpya şekenme ke mesela gazetewa ke Misir de, Qayîre de vecîya, Bedirxan, Bedirxano veta. Jê milet. Uca ra tîpya Îstanbul de tayê teşkîlat viracînê. Yanî ma ke nika hên, ez gero ke tenê firsend bidir kek Selîm. Yanî miletê ma wasto ke dewleta xo ya modern virazero, jê milet, pêro milet tê dust ra, bêro têlewe, jü dewleta xo virazero. Yanî îno kî wasto, mucadele kerdo. Ama çiştê, miletê ma çişto îşte mesela bi xususî Mustafa Kemal Cumhuriyet ke no ro, î kadroyê ke wastêne milet xo bi xo, xoserî, yanî xoserîya xo biramnêre. Î pîyoro guret pê berd mesela, hadîse Şêx Seîd de berd, dard fît darda. Darda fît, pîyoro çişt. Yanî o rî ra firsend ma nîya, ma nêda. Ama miletê ma hona mucadele xo dewam keno. Na hênê dik ma nika taya ca krîtîk derime. Belkî o meselek peydo ma qesey kenime. Belê. Ama mucadele miletê ma hona dewam kena. Yanî miletê ma zonê xo ra, kulturê xo ra, tarîxê xo ra vaz nîyeno. Pîyo kalkê ma ardo kerdo destê ma. Ma gero ke î biseveknîrme. Çaya ke ma ke jü dewlete, yanî ma ke netew dewlet mebîrme, mi wast ke tenê kî aye emîn kir belkî programo bîn de, mileto ke netew dewlet nêbî nişkîno ziwanê xo, kulturê xo, hatta îtîqatê xo, kamîya xo nişkîno bicero destê xo, nişkîno biramnero, yanî biseveknero. Tenê tu bese kena netew dewlet ra ya dewleta netewî ra kamîya xo, îtîqatê xo, zonê xo, kulturê xo biseveknero. Belê, kek Selîm, wazên tu, yanî te her wa sohbetanê taybetî de zaf ray vanî ma binê erê kotî, yanî mesela netewe bîyayîş de. prosesê netewebîyayîşê kurdan ser o, yanî wazenî kilmkî tu vînayê xo vajo û neteweperestîyena çi mehna semedî kurdan a? Yanî gelo kurd gereka neteweperest bî û çira? Seyîd Xan, tarîxê prosesê sa miletbîyayîşê kurdan de çend qonaxê muhîm estî. Yanî ez kilm kilm vacî, yanî qonaxo virîyene fikrî, yanî fikrî saha de Ehmedê Xanî ra dest pê keno. Ehmedê Xanî de tarîxê kurdan de rêya virîyena ke kurdan, xîtabî kurdan keno û seba kurdan rê yo hukimranê wazeno. Û kurdan muqayesê ereb û ecem û mileton bînan keno. Yanî eger merdim vaco Ehmedê Xanî de seg tirkî vun öncül, yanî fikir miletbîyayîşî de, miletperwerê de Ehmedê Xanî ra dest pê keno. Ama Ehmedê Xanî tinya kurdon sey yo cematî, sey yo şarî, belkî heta derecekî mena miletî de vêneno. Qonaxê diyine mi gore muhîm a, yanî Şerefxan Bitlîsî, wexta meriv Şerefname yî zî woneno, Şerefxan Bitlîsî de miletperwerî de, mesela milet de yew çîyo newe ono, çîko muhîm ano, ewî zî territorium, yanî coğrafya tesbît keno. Yanî kurdon sey milet vêneno, ama coğrafyayîn tesbît keno, no çî de çinî yo. Yanî Ehmedê Xanî de çinî yo. Ama Şerefxan de Kurdistan hududî belli ken. Yanî ene muhîm yo qonax o. Ser o munaqaşa est, ew ayrı o. Ama objektîf tarîxê kurdon de territoryal milet tarîf kerdiş de qonaxê Şerefxan muhîm o. Qonaxo muhîm o bîn zî tarîx de, şima zanî, sîstemê Osmanîyon de, împaratorîyet de merkezî feodal împaratorîyet bî û mîrî toprak sîstemî vatên hakim bî. No sîstem de mîrî kurdon, mîretîyê kurdon amey yo noxta ke senîk Ewropa de Bismarck bi zor ra ê derebey bînî, ê senyor bînî bi zor ra ard bin hukimdar xo, yo hukimranêya heranê ro yo coğrafya ser o. Merdim vêneno ku mîrî kurdon tarîxê de omê wa noxta Bedîrxan Paşa mesela û yî dima zî Ubeydullah, Şêx Ubeydullah Nehrî tîpîk di mîsalî. Waştik sinîk Ewropa de no proses bi, enîn ra yo mîr kurdan, yo derebey kurdon, ê bînon zî eger îqna nêkiro, pê zor ra bige bi hukimdarê xo ki yo dewlet rueno. Osmanîyo na dî, sinîk na dî, sîstemê mîrîtî cad darit wi. Hirên de yê eşîret sîstemî ardi. Ez nê zaf, yanî teferruat nikur. Feqet enê darbewk zaf pîl da tarîxê miletbîyayîşî û prosesê miletperwerîyê kurdan de zaf yo darbe ard. Ey ra kurdî şartî kolonyalîzm de, senî ki tu va, ez nika nêvanî, mi serro 70 de vat, yanî rêxistinê ku ez tede bîya, ez rexne kerd. Mi vatîyen, o wext bi tirkî mi vatîyen, Kürtler uluslaşma sürecindedir. Yani hala ulus olma sürecini tamamlamamışlar. Tanî embazo ona şüpheya onîyên mi ra. Serrûn 70, 80, 90 de filan. Kurdî raşta 200 ser, yanî 300 ser, en kêm 200 ser, tarîxê miletbîyayîş de Ewropa ra tepîyayê. Çik Ewropa ma zanî ki seserê 16in ya zî 17in de miletbîyayîşî yo kategorî û tarîxî uca de vijya. Yanî ma îşte seserrê newyesin de modern mana de, modern mana de, yanî modernîte de seserrê newin de rêya virîyenê badî Bedîrxanî û bad Şêx Ubeydullah û bad eyna kurdan de miletperwerêya kulturel dest pê kerde. Nika embaz Diyar sinîk va, Îstanbul de teşkîlat nîyê ro, komelê nîyê ro, Jîn, kovara Jîn vîcîyê, ê bîn vîcîyê, Kurdistan Gazetesi vîcîya, nînî pîyerine de kulturel yo temel, miletperwerî merdim uca de vêneno. Yanî ez na safha miletperwerêya kulturel tarîf ken ku zaf muhîm a. Xora heta yo milet kulturel yo binge xwu rê nivirazo, nişken miletperwerêya xo ya modern û yo cografya ser o û seba hukimdarê jî tamam bikir. Hêvîr her milet xwu rê kulturel yo temel virêşt û ey ra tonîn edebîyat û tarîx û zaf çî kerdo. Feqet çî ra pê, yin ra pê, fîîlî hereketûn dest pê kerdo. Yanî seserrê vîstin seraser Kurdistanê de serewedartişêk îstî, eya miletperwerêya kulturel û ma yo safha bîn, aşama bîn, bîya sîyasî miletperwerî. Yanî kurdon vato ke ma ard xwu ser o sey yo milet, ma zî wazenî qedir xwu tayîn bikirî, cografyayê ma esta, welat ma esto, ziwanê ma esto, seba xwuserî, hukimdarîya xwu mucadele kerdo. Na sîyasî miletperwerî kurdan dest pê kerdo û şartî şu kolonyalîzm de û hem miletbîyayîş kurdo, prosesê miletbîyayîş kurdo, hem zî fikrî cephe de şartî kolonyalîzm de û şartî mucadeleyê duştî, yanî qarşî kolonyalîzm de omo werte. Mi hela bînî sinîk mi va, yanî kurdî mîyonî serewedartiş de, şer de miletperwerî xwu û seba hukimranê xwu xwu îfade kerdo. Ha, ser nikotî, nîyo bîyo sebeb ke narê milet, fikrî miletperwerî ya qils bîya, kewta, dem dem û mogi, yanî bêvengî derg û dila dest pê kerdo û Kurdistan de tim dem gore, şarton gore yo parçe bîyo sê merkez. Ma vajî Mehabad wextî de bi merkezî miletperwerî ya, hem netewî hem sîyasî yê kurdan. Îraq de Mala Mustafa Barzanî bi sîyasî merkez miletperwerî û prosesê miletbîyayîş kurdon ge bi Bakur ser o tesîr kerdo. Ey ra ma prosesa ke Ewropa de, Almanya, Fransa, Îtalya, Îngiltere, prosesa tede vîyertî, prosesa tabîî, prosesa tarîxî de normal bî, tema şîdet tede est ama sinîk ma tarîf kerd, tarîxî yo kategorî milet. Ma o firsat nêdî, 230 ser cuwa pê bi îmkanî îqtîsadî nîye, bi îmkanî sewbna çîyo nîye, bi şerê xo yê sîyasî, ma vûn şero millî seba xelasbîyayîş, ulusal kurtuluş mücadelesi, no proses de lazim o miletperwerê kurdan zî no mana de bîyer tarîfkerdiş ke de sabît nîya, yanî dem dem bena berz, dem dem bena kim, girêdayê şart û mercî mucadeleyê û sîyasî yo. Ha, meriv miletperwerê ra çi fehm bikir û sinî yo miletperwerî? Mi gore kurdan rê, yanî mîyanê kurdan de, ez nêvajî hema, mîyanê kurdan de di fikrê esasî estî. Yo, miletperwerî, erebkî di von ya zî ziman û virên di vatîyen qewmîyet. Yanî irq esasî ser o tarîf kîn kurdan de estî. Ez enê îlmî nivênen û talikelî vênen. Ez milet, hem tarîf milet, hem miletperwerî kurdan terîtoryal vênen. Yanî yo coğrafya esta, ma tira vûnî Kurdistan de, na coğrafya de, na terîtoryal mintiqa de kurdî esas yê, hem tarîxen esas yê, hem nufus xo hakîm ê, hem îz bê ara bi, kesintisiz tarîx de mucadele do. Ama kiştê nînî de, milet, ege milet nêbîse, etnîk grubê bîn îstî. Armenî îstî, Suryanî îstî, Asurî îstî, Türkmen îstî, Ereb îstî, heta derece ki merdim eşkeno vajo Türk îstî. Ewro Kurdistan, ewro zî û siba zî sey ard înîn o. Yanî siba yo Kurdistan û xo ser bibo, kurdî warî, bibi war qedir xo tayîn bikirî zî, gê say taynî mileton nivacî ki ya no ard tenê yê kurdan o. En tîpîk çî yê ey Başûrê de mesela yo nimûne û raşt û hol esto ku dinya de nimûne û sinêk Mesut Barzanî va Kurdistan û welatî tenya miletê kurdon nîyo, demê referandumî de heme pêkhaton o, yanî hem etnîk hem dînî. Kurdistan de zî ew ey ra mêrê kurdan rê terîtoryal miletperwerî lazim a. Terîtoryal miletperwerê zî ti welat xwu ra hes bikirî, ti însanê ku na coğrafya de ciwînî, muşterek menfaat yin esas bigirî û yo huquq, yo adaleto ki ti xwu rê program bikirî ki ço neheqî nivêno, ço basqî nivêno, heq huquq nê etnîk û dînî û mezhebî grubon heme bibo û pê yo huquqo modern pozîtîfa garantî bibo. Nêrî ez von terîtoryal milliyetçilik, milletperwerî û nê de esla çî çin o. Yanî kurdî îşte mileta rêz a, yanî asil a û berz a û ya zî heqê bîno çin o, tede çin o. Ama milletperwerîya ke irq ser o, qewmîyet ser o bo, ne objektîf a şart Kurdistan id, ne raşt a, ne adîl a, ne zî modern yo çîya seba kurdan. Kurdî nê xo mîyon de gê safî bikirî. Heto bîn ra, ez vacî û girê bidî, yanî kurdî lazim o şart û tun xo gore hereket bikirî, milletperwerî xo zî ey gore tarîf bikirî û bizanî ki sîyasî mucadele çend xurt bo, berz bo, milletperwerî kurdon zî ehnd berz bena. Ma dî ki Başûr de Kurdistan bi starê heme dînî û mezhebî gruban bîno. Ê Asurîyon, ê Xirîstîyanon, ê bîno, meselê DAIŞ ê bînon de zî. Îro Rojava zî eynî durum do. Ha, siba bîr Kurdistan Vakur de zî no şekil o, çik Elewîst yê, çik Yezîdîst yê, çik Armenîst yê. Yanî nê dînî û mezhebî grubî kêm nî. Ey ra xo mîyon merdim safî bikiro û ma bizanî ki kurdî sîyasî mucadeleyê yin çend xurt bo, milletperwerê yin zî ehnd xurt bena. Sîyasî mucadele çend bikiro, ey gore zî zeîf bena. Nê serron peyenon de ma vênînî ki Kurdistan de, kurdan mîyan de milletperwerî kurdan ha bena xurt, bena quwet. Yanî seserrî 21in de ma na Newroza peyen de zî dî ke yanî hem Kurdistan de hem Ewropa de her ca de Kurd hêdî hêdî bi refleks yo milet ra hereket kenî. Mesela sembolon merdim vêneno. Verû ci yanî a bayraxê Kurdistanî tayn amên dîyayîşî. Na Newroza peyen de şima hinî awo zonê Köln de û heta derdorê Apocûn de bîle merdim di sir ver gore muqayese bikiro, bayraxê Kurdon zaf darên wî estî. Rojava de eynî şekil de esto. Ey ra ew zî girêdayê çi yo? Yanî prosesa ke Kurd û Kurdistan hê tede, mucadeleyê Kurd û Kurdistanî û beno quweti. Mesela eger nê zî vacî ez girîyedî, na prosesa ke newe dest pê kerda ku Tirkî bi nameyê Tirkîyaya bê teror îfade kinî de, ti bêhêvîtî, bê umutsizê Kurdon ana, ti winîn miletperwerî, ruh miletperwerî ez koto. DEM Partî û cover HDP û Ez, o dereq yo persê mi esta xwu ra. Wazenî ez pers bikirî. Ez enê vac girîye de û persê xwu bikir. Yanî nê çî sîyaset û Tirkîyeleşme de tewonînî ge hîçand hêvî kuena ruh miletperwerî kim beno, entegrasyon xurt bîyo. Inê girêdayê çîyo ama wexto ge kueyona gerîla bî, ha raşt xelet ew yona mesela ya. Bawerîyê milet bî ki yo welat, yo dewlet ha virazîyena. Yanî qarşî yo dewlet tonî warîşt wê mucadele donî, hêvî berz bî, çî bî, ey ra talebîn zî berz bî. Ey ra netîce ra ez vonî, miletperwerê Kurdon dîrek bi prosesê sîyasî mucadele ra girêdayî ya û Kurdî di prosesê hereketo netewî demokratîk ê xelasbîyayî, rizgarbîyayîş ra girêdayî ya û Kurd eger sîyasî mucadeleyê xwu di ser bikurî bin milet, eger ser nikurî, wina şero ge belkî şart û şurt miletbîyayîşî ra bile dûr kurî. Netîce ez enê vana. Belê kek Dîyax, eger çiko kek Selîm vat, wazenê tuay îfade îlave bikirî, o derheq tuay vacî, kerem ke la persê mi zî xo vîra mekirê. Nê 20, hema hema 20-30 serr û peyîn de, Kurdistana Bakur de yew, yanî yew qisim Kurdan, yew hareketa sîyasî, yanî zaf resmî, zaf akerde, vana ma netew dewlet niwazenî, netew dewlet xirab a. Û vanî wextî netew dewlet vîyarto. Lakin, yanî gereka na zî bêro zanayîn ke nê ki vanî ma netew dewlet niwazên, wextê netew dewlet vîyarto, semedê netew dewleta Tirka, ê Ereba, ê Farisa ra tuay nivanî. Yanî vanî nê dewlet wa bimanî, wa sinorê înan bimanî, wa alê înan bimano la Kurdan rê netew dewlet xirab a, nibena. O pero bîn ra zî yew miletê Tirkîye eşt werte, yew midet Tirkîye miletî, Tirkî vatîyen, heta Leyla Zana bi no çî meclîs de sand wend. Va ben, ez no sandê xo bi namê Tirkîye miletî wanena. Yanî bi namê Tirkîye miletî o milet bena nibena. O pero bîn ra zî demokratîk netew vanî. Ma vanê demokratîk Tirkîye miletî. Yanî demokratîk netew ya Tirkîye. Yanî nê hetê îlîma, yanî çi mehna, yanî bi namê demokratîk netew yo çî esto, çin o, çi geno binatê xo sinî yo, tarîf o, o çira, yanî Bakur de wina vînayê, yanî amê werte û ez vana texmîn kena tu zî bi nayê ser o, yanî înan ser o dest bi kerd nê vîdeoyî viraştî. Seva. Ya, rast o. Yanî mileto demokratîk yeno mane miletê Tirk, yanî miletê Tirk o. Bi rastî miletê Tirkon o. Çaye ke, yanî to ke vazerê miletê demokratîk, vanê ke îşte komînê demokratîko ma virazênmê. Komînê demokratîko ma dewleta Tirk de entegre kenîme. Dewleta Tirk dewleta netewî ya. Yanî dewleta netewî ya Tirkan de entegre kenê. Dewleta Tirk dewleta miletê Tirk ya. Tirk bena, yanî parçe de miletê Tirk. Hatta to bîle nêbena etnîk. Yanî etnîk, yanî cemaato de etnîk bîle nêbena. Etnîk topluluk vana yanî. Çaye ke etnîk topluluk estê, ju ca de, yanî eke jêder o, eke ju emina xo esta, hardê xo esto, haqa îno kî esta ke mesela zonê xo de, yanî zonê maa xo de ya kî zonê daya xo de perwerde xo bikerê û xo be xo îdare bikerê. Ama proje, na proje de ke to şekena, o bîle tey çin o. Yanî qe xo ra qalê miletê Kurd nêkeno. Na nuştono peyêno de xo ra, yanî tarîxê Kurdan hên tarîf keno ke, îşte vano Kurd xo ra sirê neolîtîk de proto-Kurd tayê qabîleyî bî, uca ra tîpa qe miletê Kurd tarîx de ca nêgureto. Kurd milet nêbî yanî. Hata modernîte qe ca nêgureto. Evet. Ya îşte binê bandira Arabo de bîyo, ya binê bandira Tirko de bîyo. Na îşte sedsera 10ine ra natik xo ra îşte wertê Tirko de bîyo. Yanî miletê Tirk ra pîya bîyo Kurdê ma, bîyî Kurdê ma. Vano siro ke ma amayme modernîte, modernîte de xo ra Kurd sey milet merd şî. Nêmand, werte de nêmand. Nika to ke şekena projê xo de qe, yanî Kurdo milet nêvêreno, milet, Kurdan de qe haqe nêwazeno. Yanî zonê ma de, zonê dayîke de perwerde nêwazeno. Xo îdarekerdiş nêwazeno. Îşte ebe komînê demokratîk ra gero ke Kurd bibe parçe miletê Tirk. O rî ra ez înam ken ke, yanî Kurdê ma naye qebul nêkenê. Yanî hatta terefdarê Apocîyêk tayê ca naye qebul nêkenê. Îno hona tam rind fam nêkerdo. Î vanê belkî yanî uca ra tayê ca ma ra hetê sîyaset ra tayê înîsiyatîf kuno destê ma. Ama proje, projeyo de hênen nîyo. Yanî proje hên rind tarîf kerdo ke qe înîsiyatîf ne teyna Tirkîya de, Rojava de, Başûr de, Rojhilat de qe cayê de destê Kurdan mekuyo. Kurd, î vanê ya terörsüz Türkiye, terörsüz bölge. Bi aslê xo proje bê bölge, yanî bölge ya kî herêmîya bê Kurdan, ya kî Tirkîya bê Kurdan. Yanî Tirkîya de newî biviracîyo, ama Kurd tede çinê bê. Hetê demografîk ra, hetê nufus ra kurdî estê tabî. Ama hetê sîyaset ra kurd çinê bî. Kurd xo jê tirko bivênere, hetê sîyaset ra, hetê milet ra, hetê serverî ra. Xo jê tirko realîze bikerê. Çito ke mesela îşte jê Kılıçdaroğlu, jê Hakan Fidan, jê îşte î ki partîyonê tirkon de mesela, jê îno kurd pêro xo hên bivênerê, proje, proje û dinyaneno. O rî ra no proje yanî belkî tayê kurdonê ma xapneno, belkî tayê kurdê ma mucadele xo ra vazîyenê, tayê darbe dano kurdano ma. Ama ez înam neken, yanî zafêrî kurd dustê na, yanî qarşûyê na proje de findenê. Îlk yenê lewe neteweperwerê kurdan. Ebe neteweperwerê kurdan ra hareketo de bîn, tevgero de bîn, mucadeleo de bîn dest pê kena mi ra gore. Ez henî înam ken. Belê. Spas. Kek Selîm, ti nê, yanî ma vac, ma çi vac, na termînolojî, Türk, miletê Tirkîye, demokratîk milet, yanî nê îlim de estî, îlim de sinî yenê tarîf kerdene? Seyîd Xan, termînolojî wina yena, taynî cayan welaton de îstî, her kes xo gore virazeno. Yanî eger yen şima vîrî, Ecevîtî zî milet tarîf kerde, vatîyêne, mesela Amerîkas yo milet a, ma zî Tirkîya zî bin sey na milet, eynî kavram nêbîzînî. Ama enê Abdullah Ocalanî seba ke zîhînî kurdan bixerepno, îdeolojîk yo mucadele qarşî miletê kurdî, yanî semedo serê miletê kurdî de, yanî proje ew bixerepno nê kavram wina yenê ardî. Yanî demokratîk milet, demokratîk cumhurîyet, ya zî demokratîk modernîte, ya zî heme çîyan de demokratîk an ser, an ser, yanî tanî yê xo vero, ve tanî sewbîna merdimon ra girotî. Enê mi gore, yanî teqabulî realîte nêkenî, tenya semeda mezgî kurdun û serey kurdan bixerepnî, ew û en çîyo xirab û talukey û miletê kurdî îro ha tede zîhnen, fikren û hîç sarîya, o bin yoğun yo îdeolojîk bombardiman yo û xelet yo çîyo. Yanî di çîyo ke Abdullah Ocalan vonê yewbîn nêtepşînî. Feqet maalesef, yanî ona yo atmosfer, ona yo zemîn virazîyo ke tawrî dewleta, yanî taynî çîyo kurdon ser o keno farz, farz kerdo û şartî ki durum xirab o, kurdî mîyan yo bêhêvîtîya esta Vakur de û kes bi cesaret, yanî eyê no çewre de rey donê, eşkera eşkera cesaret nêkeno. Duşt vico, eyê duşt vicînî, qarşî vicînî, marjînal mendî. Yanî taynî partî û rêxistin îstê ki warê stratejîk, hedef û armancê miletê kurd vicînî, nê zî bî marjînal. Yanî vengê niresenî uca û amo yo ca ki, amo yo noxta ki, quwet û ters û menfaat rant sarmal yo çî vireşto û komel kurdun, cemaat kurdun resmen paralîze kerdo. Ho yo sey yo travma ra vîyarneno. Ha, çi wext qarşîyê nê vicîyeno, yanî yo şiktayîş bibo, yo rec, yo signî ma vûn, yo qirılma bibo, hema no maya noxta ey ra dûr yo. De vanê wa her kes vûn de vindî ma se beno. Kes bawer bikiro zî çin yo, ama her kes vûno ma vindirê. De tewrî nêya zî Seyîd Xan wezîfê roşnvîr, nuştox, akademîsyen kurdan, sîyasetmedarên kurdan ew îdeolojîk mucadele xurt bikirî. Yanî çîyo ke bikirî ew, yanî meselê milet, welat, meselê temel, armancê miletê kurd, hedef kurdayê çî, bi israr, bi israr, bi hudud kerde îmkanon xwu zî îdeolojîk mucadeleyê xwu xurt bikirî. Mi gore no dem de, no proses de çîyo en muhîm ew kurdî yo deme ma vatên ma kurd nî, ma bi zorê rocûn aşmo xeftîyên ma vatên şima kurd, kurd ma kerd kurdî. Nika zî entegrasyon, projeyê entegrasyona ma çîyo ma vercû ke ey ra henya zaf ma emeg wext xwu bide ke nê kurdûna rê açardî. Raşta kurdperwerîya raşt ser, miletperwerîya raşt ser, zîhnîn ma bedenî. Zaf yo mucadele û zor û vernîyê ma pîyorin de. Ey ra ez reyna vono îdeolojîk mucadele û no temel de ey heta eşkenî pîya hereket bikirî û xwu organîze bikirî û îdeolojîk mucadeleyê xwu zî xurt, pîya xurt bikirî. Çîyo ke ez vacî ew ya. Spas kena, na mesela de ez di qalan vacî, yanî mesela Türkiye milleti, yanî seke tu va, Amerîka milleti belkî bena, Kanada milleti belkî bena, Avustralya milleti belkî bena. Çunkî îta de hinî dewlet, yanî sê klasîk netew dewlet nî, yanî ma zanî ke Amerîka her cayê dinya ra însan şî uca, yew dewlet awan kerda, yew milet, sey miletê Amerîka eger esta, Qizilderelî bî, ê zî ewro çinî. Eger Avustralya de awbercînê bî, ê zî ewro çinî. Yanî her cayê dinya ra însan şî uca, dewlet na ruet. Îta ra belkî eşkenî vaj Avustralya mileti ya da Kanada mileti. Ama tu mi çi rey nêeşnawit kesî vato Almanya mileti, Fransa mileti. Yanî o rid ra Türkiye mileti yo çîyo, yanî çîyo, yanî veradayo yo, nêraşt o, objektîf nîyo, xelet o. O mesela milet çi, demokratîk ulus çi, wextî vanî, vanî demokratîk Türkiye ulusu. Seke kek Diyas va, îta de kurdan mîyanê tirkan de helnenî. Yanî kurd mîyanê tirkan de yenê helnayîş. Heta vatên demokratîk Türkiye ulusu, demokratîk Irak ulusu, demokratîk Suriye ulusu, o wext kurd binate de nimanenî. Yanî ê Türkiye tirk, ê Suriye, Irak Arab, ê bin Fars. Yanî îlmî nî enî çî, yanî ay ez vajî, yanî esla enî îlmî nî, objektîf nî, semed ko seke tu zî va sarê kurdan, yanî tîyemûn kuro, înan vanî, yanî ge-ge merdim raşta qehreno, yanî o însana sey Leyla Zana meclîs de sond wend va, ben bu yemini Türkiye milleti adına okuyorum. Yanî bi namê Türkiye milleti yo millet de esta, kes niva yanî ti ça ra vejlena Türkiye milleti. Neyse, yanî ma zaf kerd derg, wazenî kek Dîya qalanê xo peyînan vajî, ma biqedînî. Wullayî mi îndî, yanî zaf çî nêmand, yanî zaf çî esto ama ma eşkenî, ma wazenî, ma eşkenî yew bername virazî, belkî mi waşten ma tewrê rêxistinanê kurdanê Bakur munaqaşa bikerê, yanî wext vîyerto ama belkî yew new bername de eger izin kerd. Yanî, evet, yanî hata nika rêxistinê kurdanê Bakur estê, na proseso ke nika dest pê kerdo, na proses de zaf çimî esto, îso gero ke ser o qesey kero, ama zaf derg bî, o rî ra ez temaşekerdoxanê to rê weşî wazen, silam ken. Bimanê weşî de kek Selîmîk bi hurmet, spas kena. Spas kena, yanî hêna reyna spas kena ku ti her wext go ma, yanî venda to donî, gazî to kenî, to yenî, ez no rid ra zaf zaf spas kena raşta. Kek Selîm, kerem kir. Nê, çîko ez vajî çin yo, xora wext ma xeylek giroto. Sewbîna wext program bî, tayn meselo ma şinî hinî akirî. Belê temaşekerdoxê erjayî, ma reyna amê peynî bernameyê Panorama. Şima rê zaf zaf spas kena ke şima wext xo birna ma temaşe kerdê. Embazanê ke bi komentaranê xo ma paşt da ma, înan rê spas kena û embazanê teknîk rê, taybetî Newroz rê zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn. Şandê şima weş bo.